Ayo mas, ditas mas. Gak kurang? Bos apa kurang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya. Saat ini saya mau membuatkan tutorial sendaren. Ini menggunakan bahannya pertama pita kado secukupnya saja, dan menggunakan mika untuk yang samping kanan kiri menggunakan kurang lebih 35 cm, dan menggunakan lakban transparan atau plaster transparan lor. Ini, dan menggunakan lem perekat, lem apa saja bisa lor. Dan menggunakan pentangannya 3 meter ya mas. Nah pentangannya ini menggunakan bambu petung seperti ini. Ini ukurannya kurang lebih 3 meter. Biasanya kalau 3 meter tuh layangannya ukuran berapa mas? 2 meter setengah lor. Berarti untuk layangan 2 meter setengah. Ini pentangan ukuran 3 meter. Ini yang kanan kiri berukuran 35 cm ya mas. 35 cm kalau yang tengah. Nah oke lor. Ini yang pinggir memakai mika lor. Ini kurang lebih ukurannya 35 cm mikanya, sampai sini lor, 35 cm. Kanan kiri 35 cm lor mikanya. Berarti yang tengah kurang lebih berukuran 240 cm lor. Ini pitanya berukuran 240 cm lor. Ini. Nah ini lor proses pengeliman ya mas. Pengeliman untuk mika disambung oleh pita kado. Ini dilem memakai lem perekat lor. Caranya begini. Nah, secukupnya saja. Nunggu sampai kering apa langsung dianu mas? Sampai kering dulu. Sampai kering dulu lor. Baru direkatkan supaya lebih merekat. Seperti ini loh caranya. Kalau pakai mika itu lebih alot lor dibandingkan dengan tali peti ya mas, atau ngelungkup bahasa Jawanya lor. Ngelinting lor. Jadi ini diganti oleh mika lor. Nah oke lor, ini proses perekatan mika dan juga pita kado. Digosok-gosok lur supaya lebih merekatnya itu merata lur. Kalau sudah apa lagi nih mas? Dirangkapi oleh pita kado atau mika mas? Pita kado lur. Dirangkapi oleh pita kado biar lebih kuat lagi lur. Nah, atau disambung nih mas ya namanya. Iya. Disambung oleh pita kado lor. Pas sininya, pas sambungan dari pita kado dan mika. Nah oke, ini proses penyambungan menggunakan pita kado. Begini mas. Nah oke lor, ini proses penyambungan yang di tengah ya mas ya. Nah disambung. Kurang lebih ukurannya ini berapa senti mas? Kurang lebih 15 sentian lor sambungannya. Konser mak. Maaf lor, ada konser lor. Mak konser mak. Nah ini diratakan lor supaya lebih merekat lagi nantinya kalau sudah ditempelkan. Nah ini dibiarkan berapa menit, nunggu kering lor. Kalau sudah kering langsung direkatkan oleh sambungan ininya. Nah ini lor proses penyambungannya menggunakan pita yang tengah ini. Kira-kira ukurannya 15 cm sambungannya. Nah ini prosesnya itu harus telaten nih lor. Harus telaten supaya lebih bagus lagi suaranya nanti lor. Ini ukuran pitanya agak kecil ya mas. Biasanya lebar karena sekarang musim layangan sama pabriknya dikurangin lor.
Lebih ngirit pengguntingan katanya. Oke lur, ini proses pemasangan lakban. Mang samu lah. Pemasangan lakban ya mas? Nah, ini proses pemasangan lakban. Nah ini lur, pemasangan lakban. Ini dari sambungan berarti mas? Iya. Pemasangan dari sambungan. Keramik halus enak ya. Gimana kasar apa halus sedikit? Kasar. Kasar ya. Ya awas. Ini panjangnya 3 meter loh. Yang sini 35 cm. Ini mikanya 35 cm. Dan pita kadunya 240 cm. Oke lor, saat ini proses pelepasan lakban atau pelepasan solasi ini lor, dilepaskan. Ini caranya begini ya mas. Iya. Jadi solasinya itu akan terlepas dengan sendirinya. Nah, tinggal yang samping kanannya lor, yang kiri sudah dilepas. Bu review nih. Ya sedih lor. Ini didobeli kanan kiri lor. Yang kanan sudah, tinggal yang kiri lor. Dobeli lakban kanan kiri. Nah oke lor, dan jadinya seperti ini lor. Ini jadinya. Ini yang tengah menggunakan pita kado yang didobeli oleh lakban, dan yang pinggir ini sambungannya menggunakan ini mika. Ini mikanya kurang lebih ukurannya 35 cm yang kanan kiri, dan yang pita kadonya berukuran 240 cm, dan jadinya adalah 3 meter. Ini proses pengguntingan biar rapi ya mas ya. Nah ini proses pengguntingan. Suaranya berisik atau suara keras lor. Proses pengguntingan lakban kanan kiri. Wes, lur tes suara lur. Ayo mas, dites mas. Gak kurang? Wes apa kurang? Ayo. Karena aku orang bendel kuat, enggak apa-apa. Layangane rapat gunakne. Saya semangat mas. Suarane koyo Sahiba. Helikopter, kapal perang deng. Sing gobetnya lawamu lho, tidak dijual nih mas. Dijual. Cuma karena atraksi gajah meneh kursi. Untuk layangan ini aja lho. Tukang kanu sendaran enggak? Tarik sis. Enak mas. Bapot deh. Kadung itu angin ya penak mas. Oke lur, tes terbang lur. Ukuran piro layangan mas? 1,5 meter. 1,5 meter.
Kendaraannya 3 meter lur. Kawan pegon mini. Siap terbang lur. Tarik sis. Ayo sis. Pakai pita kado yang tadi lur. Tarik sis. Tarik sis. Wih. Wah, ngeri lur.